ដល់ជីវិតមនុស្សយើងមានបួនផែនការដែលក្មួយក្មួយត្រូវរៀបចំបួនផែនការផែនការទីមួយផែនការជីវិតដែលក្មួយត្រូវតែមានហើយត្រៀមធ្វើបន្តធ្វើតទៅស្លាប់ផែនការជីវិតគឺក្មួយក្មួយប្រែទៅចង់យឺតតិចប៉ុន្តែភាពច្រើនអត់ទាន់យឺតទេបន្ទាប់ពីផែនការជីវិតផែនការអនាគតអាជីពរបស់យើងការងាររបស់យើងការរៀនសូត្ររបស់យើង ផែនការជីវិតគឺក្មួយក្មួយប្រែទៅចង់យឺតតិចប៉ុន្តែភាពច្រើនអត់ទាន់យឺតទេបន្ទាប់ពីផែនការជីវិតផែនការអនាគតអាជីពរបស់យើងការងាររបស់យើងការរៀនសូត្ររបស់យើងបន្ទាប់មកបានផែនការគ្រួសារផែនការគ្រួសារហើយបានទី4ផែនការការងាររឺក៏រោស៊ីដែលចំណេះហ្នឹងក្មួយតតែសំលៀងវាឲ្យមុតបានក្មួយវាវាជាសំលៀងឲ្យមុតបានក្មួយចាក់វាធ្លាយបានក្មួយវាវាឲ្យបែកអញ្ចឹងចំណេះដឹងរៀនឲ្យជ្រៅឲ្យច្បាស់ឲ្យចេះ បានក្មួយចូលប្រយុទ្ធក្នុងសង្គមការងារបានជោគជ័យហើយចុងក្រោយមួយគឺជោគជ័យក្នុងអនាគតការងាររបស់យើងដូច្នេះហើយរៀនរៀនឲ្យចេះយកចំណេះដើម្បីធ្វើការដើម្បីឡើងតួនាទីប្រាក់ខែហើយកាន់មុខងារណាមួយឲ្យអស់ចាទទួលប្រាក់ខែទទួលតួនាទីកិត្តិយសហើយពេលថ្ងៃក្រោយចាស់ទុំទៅយើងអាចបន្តធ្វើការគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុន គប់គុំផ្នែកឬក៏យើងចេញរោសីខ្លួនឯងក៏ប៉ុន្តែក្មួយក្មួយភាកច្រើនតាមខ្ញុំឃើញខ្ញុំដឹងក្មួយតែងតែគិតមកចេញពីបាក់ដប់មួយទៅរៀនហើយទៅរោសីក្មួយលងច្រើនណាស់មួយម្លងច្រើនណាស់គឺភាកច្រើនដប់ក្មួយចេញទៅរោសីហ្នឹងក្មួយយកលុយរបស់ចោលទាំងអស់ព្រោះដប់គឺខ្សែទុន 9ហើយការខ្សែទុននេះធ្វើឲ្យក្មួយក្មួយយុវជនច្រើនបាក់ទឹកចិត្តដែលជួនកាលទៅសាងឡើងវិញបានដោយម៉ែឪខ្លះក៏មានប្អូនៗខ្លះក៏មានម៉ែឪទូធាតែប្អូនភាគច្រើនដែលលងតាមគ្នាហ្នឹងយើងក៏មានលុយអញ្ចឹងទេហើយយើងខំទាំងសំយើងខំខ្ចីមិត្តភក្តិយើងសំខ្ចីមាក់ប៉ាដាក់ចូលគ្នាទៅអស់លីងហើយអ្នកខ្លះទៅទៅជាបាក់ទឹកចិត្ត ទៅជាឈួតអ្នកខ្លះទៅសាលាខ្លួនក៏មានដែរច្រើនណាស់នៅក្នុងសង្គមយើងដូច្នេះហើយក្មួយក្មួយក្នុងវ័យក្មួយគេមានក្នុងជីវិតមនុស្សយើងមានបួនផែនការដែលក្មួយក្មួយត្រូវរៀបចំបួនផែនការផែនការទីមួយផែនការជីវិតដែលក្មួយត្រូវតែមានហើយត្រៀមធ្វើបន្តធ្វើតទៅស្លាប់ ផែនការជីវិតគឺក្មួយក្មួយប្រែទៅចង់យឺតតិចប៉ុន្តែភាពច្រើនអត់ទាន់យឺតទេបន្ទាប់ពីផែនការជីវិតផែនការអនាគតអាជីពរបស់យើងការងាររបស់យើងការរៀនសូត្ររបស់យើងបន្ទាប់មកបានផែនការគ្រួសារផែនការគ្រួសារហើយបានទី 4 ផែនការការងារឬក៏រោស៊ីអញ្ចឹងអាទី 4 នេះណា អាទី 4 ហ្នឹងជាទូទៅយើងទី 1 មកដល់ទី 4 ហ្មងអញ្ចឹងហើយបានយើងមានបញ្ហាដូច្នេះហើយលោកគ្រូសង្ឃឹមថាថ្ងៃនេះលោកគ្រូញែកឲ្យស្ដាប់ផែនការជីវិតហ្នឹងមានន័យថាក្មួយតាំងពីទូចនៅ High School ឥឡូវកំពុងរៀននេះតើក្មួយខ្លួនឯងនេះចង់ធ្វើអីអនាគតចង់បានអីហើយបានហ្នឹងដោយកម្លាំងយុធធៀម គេហៅសុចរិតហើយដោយការខិតខំនៃការរៀនសូត្រនៃការធ្វើការនៃការរស់ស៊ីអញ្ចឹងក្មួយផែនការជីវិតហ្នឹងចាប់ផ្ដើមពីការយើងគិតក្នុងចិត្តយើងអញ្ចឹងក្មួយចង់ធ្វើអីចង់បានអីហើយចង់រស់នៅក្នុងជីវិតម៉េចក្មួយត្រូវគិតហើយត្រូវសួរ ហើយផែនការជីវិតហ្នឹងគឺទី 1 ក្មួយទៅតែងសម័យហើយសង្ឃឹម
Ta phải là cao chú vật nâng á. Thơ mấy ở đó cô đau. Chẳng chẳng khăn mà phút ở đó cô đau rồi bỏ dương. Tại dương chọn bàn. Chúng chọn bàn tới chị nè. Vì sợ cô. Chúng chọn bàn tới này nè. Vì dài. Chúng chọn bàn tới chị nè. Thơ ca đi chá. Chúng chọn bàn chị nè. Thông ai ở đông. Chúng chọn bàn chị nè. Thầy khuôn ốc nhà. Chúng chọn nạc vơ cá. Làng tù nửa thí. Hơi miên. Tôi chỉ nè lụng thông kì hứ lụng mà cha nè nè pro rồi có dân mấy dân sở mày đi dân con sở mày thắng con mà thơ ca châm rua hay ọt bạch châm bạc cuộc trên tê rồi nơi chỉ vật xăm manh thay cho nô tập ơn nơi cứ chia kì hai ta phai là ca chỉ vật chập đoàn bì ca sở mày ca kết hay ca trong là con luôn dưỡng bên này dân tình nế bên này dân riêng bên này dân để bên kia dân tàu nam màu ná dân ta cho xua dân ta cho tròn đăng dân tròn khơi tròn ban nơi cô chỉ vật là bỏ dương nâng hai ta thơ mới tới đồng bà đi trong phai là chỉ vật ở tàu mốc đi mùi khâm riêng riêng ở chuộp mà men đi ở chế nè riêng ở chế phải tay xong tu riêng ở chế mày men chăm ta chọp chọp ấy nè ôn ôn lá quả thảo riêng ở chọp làm bây giờ tu ở cua con tai có ọt chè tê cứ riêng làm bây ở chè chè năng miền này thá ngồi ôn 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 tay tai bạt tay tai không riêng rằng mấy chừng chuột chừng nét chừng lôm chừng liêi chung với những ở bàn chừng nét chừng lôm liêi nó chừng nét không sừng công chừng nét không bạch tê chúng nên nơi chết khang, chúng nên nơi nông con đã chết, hai chúng nên xây tật kích, chúng nên nhiều bài, chúng nên bà ca kỳ rô si, ca kỳ thuở ca kỳ rô nâu, chúng nên tầng ổn năng cứ ở trên màu bí, không thả riêng tầng ổn tê, cứ trên màu bí ca, mơ kế, chô ruông, xa hạ ca, mạ chất, cho club nông sả lá cho chui cái nông sả công thơ volunteer thơ ca hạt cá cứ có thơ ai mui đại mui có phong ta riêng hay mui thơ làm bấy ở luôn dân sả cam hay luôn dân vì vật tàu mục mui mui khác có ta riêng ngục ba này tê em coi ta tình tinh con tay có ăn dôn bị phục hàng khéo tê ông khác có cho rùm tràn không bị phục hàng khéo con tay lịch luôn có bàn án mê riêng quạt tê ấy ôn khá quạt chẳng riêng tầng phật tầng ngay tầng nghĩ tầng dục là hốt tầng tầng quạt bài sử ở miền bề kênh tê đó bình chân sốc cập hiếp gặp bạn nhằm có mình khúc cả làng có miên riêng có chỗ hơi tôi chỉ trong có bàn ấy chẳng khám ui thật ba lần vì ở smile riêng có riêng nằm bay ở chết cứ khám ui an mùi mơ mùi sạp mùi chỗ ruộng ớt bát trăm vô lệch ớt cha tê ớt bát trăm vô bật tụ ớt lệch tê áo cho dân riêng chết hay chọp bê bà lòng bần tay bà bà lòng tới trong khối ớt chọp tê chứ bây giờ high school nâng có ớt khó vò đài vì phúa mình mang chia kìa hai tha ca vi này chay trong rồi là bỏ chữ vật dân tê nà ớt chọp bạc đốt khá chung ca sức tầm mà hà sẽ thay cả miền đài quát bật tô tờ riêng tiết riêng tư chung ca có ớt bạc cài một tinh nơi bạc đốt tê còn ta có bạc cài chết nó không nông sẽ còn phiền lấy rứa có không nông sẽ lá vì chi chữ vẹ đại kê mình ao dân tinh đấy bên tay kia ao dân riêng phơ tầm mà đòn chẳng ông lá có ớt chuộp đó ê bì của thế của có ớt sơn bạc cài tinh ớt sơn bạc cài trăm bên tay có bạc cài mớ hay bạc cài phừ chẳng ông lá có ớt chùm niên xanh cái của bài ớt đào khổ khăn hìa chẳng nạp bạc cài mớ hay bạc cài phừ hay bạc cài chạp bán thì chờ cứ sách tên nạp mà hà chộp chày hay buộc ông nâng ai thì chờ có tờ riêng kháng bạc chạy kể tế rứa bạc chạy cả vị trí rứa có vị trí chỉ vẹt chẳng có riêng hay thơ hay mớ hay dụ bọt bị sao
hai cái lại nâng hơi kì hai thá riêng khăn bạch chai kì tế hai nâng vị trí chì vẹ đại chia riêng trong chùm niên mùi mùi đại kì hai thi vẹn hai ôn riêng ôn phớ kê bằng hai ôn mờ hãy ăn vọt chùm hai phía tràn tam sẽ tệ tệ lơ lô ôn đã riêng khăn nâng phía chớn hồ ca nghĩa thơ ban chớn chiêng cuộc sống ngày là lấy cái thấu ca trần chiền hay gặp phong tài khóa hay riêng khang năng chùm niên năng thẻ khai trần chiền hay làng lươn chiền tiền hay riêng tịch chiền tiền đối chứ này hay ôn ôn khá lạ có ọt dù xa lá cái miền phi à mũi cái hai ta sẽ có à mũi cái hai ta thi vẹn mà ở kia tầm lại đôi khía tầm lại không có ca riêng sâu cái áo ấy nữa tầm lại nâng ca cổ rốt nâng ca riêng sâu nâng ca tờ tùa xóa mà ở kia con ta riêng mùi phớ hay mớ ăn ở vọt riêng mùi tình tính hay tia rí từ đấy hay án tập từ đấy hay chọc phía chớn từ hồ internship hồ ấy tới bán bọt bọt bởi sao phía bởi nam tiết bạn càng nghe miếng hay phải khai xàm rộng riêng phở, riêng mơ, riêng nào được vọt hay riêng thơ món, internship món externship món chanh máu, ở bên vô tập internship bọt bởi sao tiết tì chanh máu thua cá phải khai trơn thơ tập bởi màn cho năm mình bọt bởi sao tập bạc rô xì khăn năng nè cục cồn mà xâm được chạy chua chồn mau tầng o nè chua chồn làn bạc ra sang làn អបអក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 
hay chung vinh cả kia mấy ba con hôn nâng mùi máu thơ mà ha sẽ thấy nè cục cồn khang insecticide thôi khang cleaning chất chong liên tức bó xong an mấy và cả housekeeping company mau kia hào finish job kì xong hào dân tục bó xong an liền của ca nghe ấy cả đời miền là sáng miền là phơ miền là tục đắc miền là điệp trong ở xa chôn này từng on đi hơi đại chia học sắp chất sắp bia rồi không càng nghe lời lố đại sai sắp bia rồi ní ọt bàn thuở tì khang higher education sắc chia lại sắc chia lại kê thuở tam bình chia từ đây hơi cá sân nóc nóng office bình tay lôi tình phở đào bình chia phở chậm lại đắng hay bất nâng ạ nè vọt to bàn lôi chớn thơ ta cài lướn thơ miên lướn miên lôi lướn hai chớn chiêng lướn riêng tích chiêng lướn rồi chân này hai trong ai ổn lên điệp trong phải nạc ca chỉ vật dân nâng á ở bàn ba ai chung ca dân điệp trong phải nạc ca chỉ vật dân điệp trong tới dân sở máy thờ nâng bọn ta dân chơi tập bật focus bắt cáp chong là bỏ dường dường cực cực tới dường distract á mình ấy mùi mà ấp ở xa dường thơ dường bắt thật chật thơ lên trong tờ mình kênh dây tí máu không chia tí máu tập tết kênh dây đam cho cái khổ tí máu thơ dường bắt thật chật thì đây riêng kê lại chai hư há kê lại chỗ cà phê áp gái phèm Starbucks cứ có kê chỗ hàng nôm nhằm ấy mà kê bắt thật chật thì đây riêng đến cái chi à mà tô sự tham ái dân chi ác cha với cả nào chi con bạn thực chất gì đây trong gặp khumui lục khu mà hà cro nhâm tập bài có chấp mà có bông nó rò ngay kê cả lô hốc sập cả lô ha thèm cả lô khu ta sai sập trăm cả lô đi scone tay là vậy trăm đô la không gặp ai gọi miền này nào mà đây mình sọc máy nữa kê miền lôi nó quá bọn đồn la nó quá bọn hộp hộ đồn la trái mà khai
Lúc khu mà khai hồ nó phải lạ miền tì. Phải cái hào ảnh ngốc. Cái hào ảnh ngốc mới thật. Cách ta phải riêng riêng tư. Hãy đào phía tư cả bốn cao không ông chẳng tư. Hãy cái hào ta mơ con ở miền lôi tờ tê. Cái hào ta nhằm bài chung hiệu miền lôi tờ tê. Cái chô cà phê mấy cái đó. Lúc khu chô đá bên tế. Nơi coi riêng nâng hay. Ở cà phê tham ta mà phải phạm cả thịt tê. Refill. Nơi sọc cái miền này. Ta sọc cái refill, refill cho cả mà ngay. Cô cùi nâng đo lần nghe. Cô ấy ốc ẩm lăng riêng hãy đây nâng tiệt. Đã cái này nó đánh chánh như sổ kê cà phê Starbucks á. Dân ai hồ lại chân đôi khi nè. Cô ấy hư hàn đôi khi nè ta chai cho mặt đoan ấy. Cô ấy chân tư. Chân khám mùi. Trong khối. À ngục. À nơn. À pliêu. À cái hai tầm. Ất chết ta lên. Ất chết miên xây. Ất chết thơ vừa ấy. Còn tay bê tên ế là khu tư bẹt. Tư rôn ngạc chừng ngừ. Ất bàn lôi tê. Tâm nát tìm bấy ấy, ta rôn ngạc chừng ngừ. Ấy. Toàn mới tiết. Ta mơ lại chà chà chà. Hai toàn chà chà. Ấy. Bê chanh miệt thạ thông tiết tới lang lang. Tạ tì đọc muối ấy, đọc bí. Chanh máu là khu. Cho chui mơ lại khmên khmên. Cái hát boys and girls club. Nâng ấy. Ấy khmên khmên. Chanh miệt riêng máu cái tàu lên. Nâng tới. Miền high school. Rồi còn first year college. Ta chui mơ. Thơ hồn vơ. Này non bì dô. Ấy khmên lên. Football. Lên à ping pong lên tới thơ hôn vô phong tư. Chẳng là khu ta chui chẳng. À chui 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 nâng á. Là khu vô lòng phía sừng công con nạc miên. Vô lòng công con nạc cro. Vô lòng phía sừng công con mai lên lạc nha. Vô lòng phía sừng công nạc ọt miên. Vô lòng công mai ơi chlua. Vô lòng công con nạc miên bong bôn. Mà sừng công ai cao. Là khu vô lòng tới là khu đang thẳng. Ô chú vật ngùi nà cả đôi khi nè đây. Ná miền cứ miền bánh hà mà hà của bà bán nà, bánh hà nà miền. Cro miền bánh hà nà cro, có mà hà bà bán này. Nà cà đá, bánh hà nà cà đá, như dưới lúc tới bì lên sở rô, đó lỡ miền bánh hà đôi cái này. Còn là bánh hà kế, kế đó sẽ bán, dược đó sẽ bán tế của bà bán nà. Hay bánh hà dương, dược đó sẽ bán kế, bà bán tế cái thang, ô chứ cái bán nà. Rồi cho nên hai lỡ lúc đi, bắt miền nà nà lỡ nà nà tế. Lỡ bê nà dương khẩm. Hay trong khối bê là dân đó sẽ finish line. Được chứ này không mùi. Mùi trời tế cùng bạc tật chân. Cùng áo nè nè. Bà nhạc rồi nhốt. To su rồi bỏ dừng. Nhưng thơ mấy ở rồi nhốt. Nhưng áo vất hay kẹt. Đôi kỳ thà khám mênh đào chân bạc chân tật tê lời cửu ở chế chứ. Nhưng đào lực sai chứ vất ở chế bạc tật chân. Ở chế tôn xào. Ở chế. Vệ tử nia do anh đang chia cầm lăng tham phụng phụl. Mà rốt dân tầng mục tiết. Hiệp chư chạp dân á, cứ chỉ tham phụl. Đại dân vô mà pra chùm nuốt lôi. Đại kia vô lôi, từ pra dân vô cầm lăng như chiếm phụng bạc bao dân tầng pra. Tầng ớt năng á, thơ ở dân khai tơ chỉ nạ chạy đấng. Nạ đật nuốt, phô bình đói compassion. Mà nô chạy nạ empathy, meta thua. Understand, dục dục. Hãy chỉ leader, đại mơ khơi bánh hà chỉ bánh hà. So, mai, tu thông, dân ai đọc giải ban, dân ai dục ban, dân ai chui ban, dân ai nai nôm ban. Hãy dân vô tư vừa chạy sáng, vừa tự mọt bay, đầy thay thân nô. Mơ khơi chạy chiến, naked eye. Đại phần này mơ mình khơi lên phút đấy. Nhưng mơ khơi dịch. Hai với cái thằng naked eye. Phần này đều là nổ cốt. Mình này ta mơ khơi beyond the naked eye. Mơ khơi lớp này dân mơ. Cứ mơ khơi đặt nóng xa máy rồi bỏ dường. Tam bánh nhà nhiên rồi bỏ dường riêng. Tam ca chết đăng. Tam ca vô đăng. Tam xa bánh nhà nhà rồi bỏ dường. Anh năng hai mơ tam naked eye. Rồi trên này hai khô mùi đại hay là ca cho được bỏ cái muối thơ mấy cái đói tại muối cốt đào bút bia lon cắt mò cướp lưng mình ao rung địa tê ao sát ao mút ao focus ao chăng đo từ đây để dân chọn bàn muối tới đây tại to xù anh nắng ti muối hay là ca chỉ vận
bà mùi bàn hơi mùi nâng riêng chọp đỏ đăng khá luôn mùi an trang đỏ đăng khá mùi mùi chết đỏ đăng khá luôn mùi tật đỏ trái môn kê đỏ đăng khá luôn hay mùi cũng khoan pin ở đỏ tay mùi cũng priếp thiếp dân cho mùi nạ kê hay mùi cũng cái tròn sáu tọc ở hòn mơ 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 khôi mùi cứ tập bị khom tay khom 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 chúng ca mùi tật đỏ trái ở đăng nghe mùi tật đỏ môn kê tiệt hơi không chỉ vứt cùng dòm rương mê ta thô ạ nợ cửa chân chay bất phân bất mọt hãy thơ câu thơ thlong đầm bay vô chay chùm nè nợ nông tị viê trong cài bỏ dền xong khăn nạc mùi kia hãy ta thô nên đáy thay ưng mọt dương nè dây bê na dương thơ nè dây dương thơ bê na dương đăng thà viê ọt thao kê dương thơ tây ọt thô nên đáy tì ọt thay mọt tì nát dân thờ ca ở cái chuối dân sông cái chuối dân thờ ca rô trầm núi ở trầm núi dân thờ ca rô ha có tờ rô hà cổ dân thờ ca rô càng nhé chỗ nông thalik ở office kê sông lực đây thơ ca sẽ mạng chết volunteer hai ọt dô lùi thơ ta mà khai bị khai cái áo lùi dân hai cái áo càng nghe dân thờ tiệt mùi thơ ấy cả đấy áo đã cổ tờ dân chê đạc luôn cứ dân chụp chạy hơi, mê ra dân cũng mắc kê, dân cũng khai thao, hay dân cũng chạy tiệp kê. Dân hiên chô bà lốt nông à vây bất. Mê này tha, bà dân mình miên đôi kê, dân miên à cặp kê giá, dân miên trả rực, dân miên mệt diệt, dân miên phiếp thay thân hồ. Dân miên phiếp xâm đấy, dân miên phiếp thay hàn. Dân hiên lực đáy, ở thay mọt đấy, ở thao hình đáy đấy, hiên lực đáy, hiên sông rô ca nghệ thuớ chuốc đọc ở phí đặt sự ví ở cái chuối riêng an tầng ở đi hai cái mùi kiếp hiếp chốc chê bỏ dường mùi tiên mùi cái mùi tầng ở đài màu ni mình thường bà chôn cả bạc thật chất lộn ở lỗ ai cao mùi chân ca mùi bánh hà rành vật thủ lăng chân kê hà rành vật thủ chẳng mình thường mà rành bị tội nâng tê mùi vùng vệ nâng lơn phlư xong bà đẹp này dùng đòi tiếp theo con ai cho mùi mật phẹt chật hàng dù dù tôi tổ chất cái chai thông cái đà lên cái chỗ lơn phlư cái chỗ rào kê cùng cùng khóa hãy chỗ mà đọc bệnh tiết phong riêng tiết dân ọt bàn đăng thà xong công kê bất chìu ủ ỏ xong công kê bất chìu cả thức hay chân dân ở bên được nông phiếp rồi nhẹ nhảy nâng và thôi bạn thật chết tiền hay đập bê và lôi bạn thật chết tiền hay mất phép xong và đẹp này giống có những bạn thật chết tiền được chứ này hay chúng tôi chẳng ở này mùi cho là nát và châu mà nâng được chứ này hay mình thầm và châu mà nâng ấy ở đăng thả dân tờ rô nà à resource nè ở đăng tờ rô nà ta tờ xua nà nà ở đăng hơi từ châu đôm nà đằng thì p mà đo liêm á cái hơi mơ mơ muối khơi đập mơ đập khơi mà rồi từ nam mon na cái đòi nên đừng viết cùng ao mơ mà trung mơ bay rồi học sập đề gầy hơi mơ hơi cọt cọt hơi vô mà an hơi tam đan cả lại na cua tơi cả lại na mà cua tơi mà nữ na là om nữ na cọ mà nữ na nam khôi mà nữ non non là om mà nữ na non chọc chay mà nữ non non miên càng nghe thôi mơ cái chọc chay cái sự đẹp mạch mơ cái chọc chay cái cắt sọ mạch mơ cái chọc chay khlen khluôn cái mạch mơ cái chọc chay khlen mọt cái mạch mơ cái chọc chay mà đem bài cái mạch mơ cái chọc chay sự đẹp cái mạch mà đại khi em còn dây tha cái chọc chay á cái sự đẹp sàn na chẳng còn mình tập bí cái play thì dục thay nó có bé dục lần cái báo hay có hai hay có ụt mây là hô đôi kê chẳng ọt đăng thật chả thì báo ụt hà báo hà ụt báo hà ụt bí cái play đôi tao đưa màu ọt đăng là nà tha ọt miền thì mà bách bà hai thiếp cây cò ở cái đăng bách ôn trai ở cái đăng mà bách đặt luôn ở cái chuẩn mà bách ở cái mơ nghỉ mà bách ở cái đăng hay thọc tiếp thì
hiệp thay nô rồi bỏ dưỡng mà mẹn lối mà mẹn cỏ hơi có mà mẹn thơ luôn mà hết mà hết mà hết mà hết dưỡng mà mẹn cỏ năng tì dưỡng cỏ lối mà tay dưỡng cỏ chết dưỡng cỏ cần nít tay dưỡng cỏ bằng nhà nhiên dưỡng cỏ khuyên mà tay dưỡng mình cỏ thọc tiếp và đào sông kê tê dưỡng tới thật khom khom tưng cả làng cai cả làng chết khom riêng khom thơ cá không xoay rô mất phẹt là ồ. Rồi chứ này hai, ca đà lên phê giúp cung, ca miên song xa lươn phê, phía chớn thua ở dương bay ở rầm. Bay ở rầm riêng, hai ở phê và lìa. Phê nơi sọc mẹ, có đôi sọc kê này, phê môi miên, song xa cứ chân này chả nà. Bông pinh tâm rơi ca kê hót nà. Hai chai nâng cứ môi trong khổ chả phẹt kê chả phẹt anh. Ai mua cho lá, mua thở tà rô, thi rô lùi. Vì thi rô lùi nơi sau khám ai trả nát, sẽ tà smoke rốt nâng à, cọ. Ti mua trong khối, ô ấy mình tên luộc luôn. Ti bi ô ấy mình tên lên game online. Đạch khát cùng lên game online, mua. Lẹc luôn cọ mà chờ vứt. Hai đọc luôn à rùi tì. Trong khối, tụ tư hột chào sốc hai, nạc là sẽ làm luôn. Vì phụ vì ở đó dân rồi khá luôn tì. Nhưng biên sơ chân nà, bục của lực chân nà. Đại phơ đập chân nàm, phèm đập chân nàm cả đó. Miên cả đó, lẹ đó ta là ham. Hãy sọc mai cứ đôi bức bồn. Cứ mà ha bức bồn. Nhưng sẵn khâm ta rì rò tha bị ba dân miên vị thị xa tốp sát. Vì phụ bức bồn ní. Thơ ở dư và chôn dân lông khá luôn. Mà rồi là chay trong khối chụp đẹp mà phòn hay. Xong rồi hai ngôi thời đó, đây ở lúc hay, sẽ lắp luôn chào tiết. Sẽ lắp luôn anh chào tiết, đòi xa vì thi xa cầm riêng bỏ kê vừa xa hào. Chân có ngôi thời cái đàn ôi, cùng chạy lối tam online. Cùng chạy kê, hai chạy cho chạy láng kê bằng phơi, bằng phơi dân ôi. Thơ sẽ cam hiệp đại dương mà chạy vứt, kết ở đó hai mình chọn phơi tê. Hai đã thơ hai, ở trong tập chạy tê, mắc luôn mà chạy vứt. Là khám ác sẵn công, khám ác rùa xa. Trâu tại ca phía, đếch ní thi rồi bỏ dường, hiếp, lây thân ô, kết dự vua, mà ha xa, rồi bỏ dường, chìa côn, bỏ côn xây côn khám ai, và bây ní dường là ồ. Rẹ xa, nâng ngoài ban khám ui, cùng tranh priêm kê, long thoát, đó là dụ bà năng hơi, vì bà nà, và bà tăng phí chân châm, và bà tăng phí thai, bà tăng bị liệt bẹp, bà tăng bị riêng sốt, bà tăng bị mai vay không to su thơ cách ca. Nhưng châm bà nạ khá mùi. Mà đó bên này hay khá mùi công áo tranh tiệm mà nâng. Hay khá mùi tiếp bóng đáy. Khá mùi mình thơm tay. Công áo tăng ổ năng tế. Khá mùi trời tay. Khi dìm rô vị thi nhằm ở bàn cực cồn. Bà khá mùi cắt bằng thôi bì dìa mà gặp bóng phì. Tọa màu phì cơ bay cơ bông, tọa màu buôn phèm cơ bông, dụp lấy luôn cơ môi nhằm, xóm và kẻ. Bà cơ môi cắt và thôi ở nâng bán, môi và thôi, bánh hà sọc phiếp dân, tơ tài cao sọc phía rồi. Hãy cơ môi xò lùi, cơ môi nhằm, ở cục còn. Cơ môi phía chớn nhằm, ở cục còn tê, riêng lập chủ. An an ngồi địch, an ngồi địch, an hơi chắc thăng thăng hơi, mình đang thật an ấy, đái. Cơ môi nam bên bánh hà nâng nghe. Anh ấy ở dồn, anh ấy phải nâng anh ấy. Mùi nào mình bánh hà lực đầy cũng không à. Lực hữu mình là nâng. Anh ấy ở trăm hay anh nâng cho anh ấy ở chỗ. Bà mình lực đầy. Bà trả ơn nè. Khoa chư vị chiệt. Đây ở khổ. Ti mùi nhằm tức nhằm hào cho bàn phí lít. Nắc mùi. Tức chui cà phía mà hà đi. Chui cà phía chư chui sọc cà phía dương. Hai bà mình đang thả pi lên nâng tròn tích ấy. Vô cả lỗ cái mũi chạy nâng xàm xếp. Khơn cho nôn lít thật nhằm mây. Tại mà xung phía pi lít nâng mới ná. Nhằm mà hốp ai bàn buồn cọng. Công ty mũi tích chân kê. Cứ sạch. Bàn tay vây cái mũi ní cũng khoa. Nhằm ở tròn. Bộ cái mũi thở ca protein. Thở ca chư vị chiên. Cách là khăn chênh nha bà nâng mũi nhằm sạch ở tròn cho. Nè, ở xong tốt bài. Nè, có mùi nhằm ở trơn cho. Hùa, viết thơ ca cầm lăng. Viết thơ ca carbohydrate. Vậy có mùi nhằm cho.
thật ca cầm năng tì pi sạch kì ao tích tì pi kì ao cầm thổi vây cái môi nhằm cho ọt ấy tì phong riêng môi thật ca sạch thật ca chi vị chiên vây cái môi thổi nhằm cách thật lành trên tử ná chẳng bái sạch hai riêng nhằm bóp xem xinh kèo bị bài nó băng xây cái bàn này bái nó băng hay sạch cách thật lành chào tì bay môi thật chăm mùi trời tới nhằm bà lại nâng bà lại chư bà mùi ớt nhằm tới mùi chư mùi cà mà hà ri mùi ớt lũ lô hai mùi tích chư tích chư tích chư hai mùi ớt mình cầm lăng tê bà lại nâng bà lại chư bà lại nâng bà lại chư bà lại bà lại chư trao hình chương kê mùi ná hai tí buôn bà mùi miên lôi dân xóm tình tất đọc câu vì phố mà anh chăng tới mùi ớt thông thoát tê hay khu mùi chứ ăn phôi khu mùi nà có đôi khu mùi nà đai màu là khu cứ bật chương bạc chân cú ăn phôi hay nè riêng riêng mình con mùi cứ chọc chặt bên khu này hay bà rõ lên ba kích lên ba bạc lên ba tuột tới ốc cút cứ bật chương mà chả hiền tại sao chứ ăn dân việc phôi hay nè riêng bây giờ chứ ăn việc tiệt scoliosis tràn na đôi chân này khumui thử nhâm tật đọc cô chui chân ở rừng vây khumui lên lụt lúa tia rơi là na than ở lụt lúa cả đời chê vì tranh từ quần nó sẽ tập phô tầng ở vây ní lên lụt lúa tia hơi nhôm gì cái bị còn pua lên lụt lúa hơi pua khumui vây ní cứ ở mau ngày khai hơi nơi đi lên tia rơi bỏ rót bên vây vậy lên leo của pua hơi bên tai thử nhâm tật đọc cô đầm bay chui chân ở rừng mồm hai bạc mùi mơ tư nhằm buồn một này hơi mùi nơi ta mà hết ở miền cầm lăng tế mùi nhằm bạc khổ tế chăm bà nâng ná hai bạc mùi nơi mà hết mà nhằm bạc khổ tế mùi xong lôi nát mùi tính vitamin C vitamin C nhằm tập biên mà đo mà khổ ập ngay bây đòn chui mùi cầm ai chư chui mùi cầm ai tích bảo phông mọt tích bảo phông mọt bà ở bông bón trả năng nơi sọc mai rồi xa bà bón ca phía khu mùi xa hồi mơn là na xa ta bà ở bông mọt đấy lực đầy bà trả năng bà bón ca phía khu xa hồi nhằm tất cả bàn khúc khoa vitamin C chân tinh vitamin C nhằm mà đo mà khóa hay mà ngay bay đoan ta phía bà toa mơ khu mùi tinh multivitamin của khu mùi nhằm bà khúc đi khu mùi tinh multivitamin mà nhằm tớ tay thằng ọc này khá mùi khá vã multivitamin bà này khá mùi bà tôi mà tiết khá mùi thở tính bi complex mà nhằm bi complex khá mùi nơi riêng khá mùi tính nhằm chui khô các bà khá mùi đây ở xuống hay riêng ở chỗ mình cầm lăng bi complex vây khá mùi nhằm tới khá mùi bên nà tham mấy cái đó nhằm khá mùi vây khá mùi vây riêng thở ca cầm lăng hai bà tôi máu khá mùi complex tinh vitamin D3 nâng calcium vitamin D nâng calcium nhằm mà đo mà khô ập cái tinh mà cái phong chô á hay mà ngay pi đòn multi vitamin nhằm mà khô ập bê bực tức mà cao pinh B complex nhằm mà đo mà khô ập bê bực tức mà cao pinh calcium nâng vitamin D màu chủ mùi khí nhằm mà đo mà khô ập mà ngay pi đòn bê bài đưa cò cào bài trong bộ vitamin C mà ngay bay đo mà đo mà có tập bia bên nào các bạn đây mua nhằm tập bốn thơ tốc chả ao thinh thông si sơ mà tất bị bạc này hay phải tập bị mua nhằm hơi hay mua nhằm tất khổ khoán mua gồm lên cụ sắp bê môn kênh vì các đau có sẽ ca dương riêng là chết tê để lụa thiệt công pa bê môn châu kênh bỏ chênh bà môn cho kênh khu mùi lên co sạc ca đào khu các bác mùi đề lụa tì cháu mà dốt mong cháu mong khi dông công bà viết hay khu mùi kê ở bàn tiền tốt đàm bây ngợp lăng miên cầm lăng về khu mùi kê ngọt bác khu mùi mà xông phiếp bàm bàm mong vây khu mùi bàm bàm mong dạng tích về khu mùi kê ngọt khu mùi ngợp lăng xả lạ hay miên cầm lăng riêng sâu
Hay phụ khmui khá thở ca bê về lía thở ca cao màu tiết đầm bay sân xóm lối tinh sĩ phê sân xóm lối bông nạ riêng sân xóm lối tờ riêng ông lê chân khmui thở ca cầm lắng chân nà cùng lịch thở năng nhằm ở cực cron nhằm tất ở cực cron kênh ở ngọp cực cron hay nhằm vitamin để cụ phép năng mùi thật thơ bỏ tê khá mùi chẳng tiếp kê tiền ná bà hai mùi tiền bê na khá mùi điên chọp khá mùi kết ẩm pi ná career plan hay là ca ca nghiêm ròn bê khá mùi kết life plan hai khá mùi kết chọp hai khá mùi kết ẩm pi career plan hay là ca ca nghiêm hay là ca càng nghĩa ta liên chọc trong trọng thờ ấy càng nghĩa kháng na của dân liên chọc hay khá mùi bê khá mùi còn phong tà riêng khá mùi phía chả ơn chăm ở chỗ ba khá mùi ná chả nam tìm mùi phía riêng cùng thờ ấy bà dân miên lạc tập hiệp lôi hay cùng thờ ấy chả nam tìm mùi khá mùi bốc cứ ở môm đó các bà bạc của chả nam nâng chả nam cứ bà khá mùi thật lẽ tầm mặt nạ chẳng tiếp cái tận tích khmui bắt momentum bắt à cái hai ta cầm hai cầm troll tốt dân ở mom tới cho năm cội cội tiền bắt goal bầm nón bắt cứ bắt tham phòng pool là bỏ dân là bây giờ nào cột chân cho năm tìm mui phía dưới an ở chớn sờ bài rồi lạc ở chớn hai riêng ở chùa ở che foundation này bạn khmui mình cầm lăng cái chết cho năm tìm pi ở bạc sờ bài bà khá mùi bạc sạch cho năm tìm mùi hơi chàm ở chỗ bán khá mùi cho năm tìm phí là tê tọc là hồn rồi cho nên cho năm tìm mùi chia viên cộng thư ấy ná riêng ở chế đấy ở chỗ ngành nhằm ở chỗ ngành hơi mơ kê mơ ai ở score tật đầy cua tư xa mạ công ta chua tờ workshop na chút cua tờ mau xe mà na chân ọt xoay vô là chỗ bạc cho năm tìm phí chàm khá mùi chập đám chỗ rùm rưỡi có chỗ hạt ca bê cái môi thơ hạt ca sơ tài chất phía rồi chất sắp phía rồi bỏ cái môi thơ hạt ca khó chùm niên cái môi thăm ấy bà đỏ xanh mắn ấy bà đỏ xanh cái ta cái môi chỗ hai lông hai ta cái môi chỗ hai chọp hai ta cái môi chỗ hai cái môi lên miên trong bàn thơ riêng là năng hai thơ là ngay phía trơn bọt bóng cháu của bàn lôi hái sợ bài chia bị xét cả lại cà phê cả lại khmer ngay khmui complete nhé khmui mình men máu đầm bay trong bàn cà phê trong bàn lôi trong bàn hư ha thế khmui máu trong bàn chấm nè hay complete cô đau ở chấm ba chấm nè chấm niên anakut đại tròn đắp nén nè nom ao chụp vật khmui chơi chốc chơi mui chụp vật là ham chụp mất nhà kê mui chụp vật hay đau bận thung đỏ cha chạy lôi chân anh ruột nơi sờ bài hồ sa chạy chôm kê cờ rô chọn bàn hàng năng đại mui sờ máy vì tôi life planning bỏ mui năng chân mui thở ca hát ca nơi cả lại chân miếng đại mui riêng cái ta bảo hồ mui bà mui rô bán mà chê là khù mui sleep bị ở sát lên luôn là khóc cắt sợi sợi lôi miếng tay của mọi miếng cả cho rôm cho một cắt sợi rí tròn sợi thay cho nó bay chân cùng ao bay chân bắt ta bay chân phe cao thưa ca cho nay lôi bên nó khâm môi hai cái vạch cò bạc khâm môi ở miếng lôi thơ ở năng tem mà chuột được khu mô lịch thi được khu ao làm bay ai khâm môi hai tàu rô cả láng cầm hôn rứa cò ông ca rư gần là thạc công ná đại cái chui là xe si vi dân đầm bay mà mẹ tháo cho miếng bọt sao bọt mùi bà kê chọn bạn bọt phải sao đó bọt miên là nà hồ ca bà này buộc mùi còn phong ta riêng chân dân đã biết là xong dốc bọt phải sao mùi thơ ca hạt ca trăm chậm miếng bọt dân hay mùi tờ thơ mùi thơ đô chả năng mẹn hạt ca đô chả ca nghiêm mòn thơ vô ngọt rùa thơ vô chất tục đạn thơ ai lầm ít chất chân thơ ai là o cầm rò miên nơi con ông cầm hồn thơ ai chất ba lo tùm nua ọt miên
thơ là hốt đò kê khuyên trong bàn dương chia bộ của lực. Thơ ở kê kích trong ở dương chạp chọc. Đại chia cầm mắp kê trong bàn túc nông cầm hồn kê. Đại kê trong bàn hai, trong bàn tiết mùi chia thuê, mùi chia ấy cả đó. Cứ kê trong bàn thôi chia một nút thôn thiên cầm rò miền. Kê khuyên trong bàn bà cột. Cái này tình nê ngắt mình là các cốt viên. CEO, bà CEO chỉ bốc lên cái ngày nay khi tập cái máu chụp tập cái của tôi hay xong cái lúc chụp tập lục bạch thiên, lục pu, lục ảo phúc, nẹt minh, lục trầm tiêu, nhóm ba mặt thơ hạt ca được cầm hồn đi, nhóm mau bị khai, nhóm thơ hạt ca dụ bọt bị sao, chúng ta khi ông bọt miền lối trai tì, trong khám thơ ở bàn lõ, ôi cầm hồn lục pu nẹt minh rồi có, xây cái bàn này, nhóm sống cầm rai khá, đảm bấy chỗ riêng, đảm bấy bóng sẽ phơi, đảm bấy này rứa có ai lục bùn mình chui, chia hà rộng co. Mình nước, đại miền khua các ba xa nhẹ nhẹ lưu khlu á, đại mẹ đông chia mở nú á. Cái ai. Bà kê mình ai tê, hai bà kê mình khua tê, không môi bạch thơ tê, đa chênh, hồ cầm hôn nâng cả đế thay ngay khối chiêng nâng tiền. Rồi cầm hôn đại chia mở nụ miên mê ta thò miên chất sọp bà rò thò miên chất ca dục dôl đăng phi tục tà rạc dụ về chôn đăng phi tục tà rạc sơ đăng phi tục tà rạc mê đăng tục tà rạc phía chia chôn dương đôi chân nét mùi mùi hiền bà chia tha lực khu mê ngli tha hiền. Hai bà khám môi mình hiên tế phải nhỏ búp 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 búp. Anh nâng khám môi mình chừng ngư phay. Cái miền thân nam phật. Mình ai khám môi phay nhuôn thủ bốc búp tế. Mà chụp lực khu, message toàn mà. Lực khu tế xe thân nam ai. Mình ai khám môi phay tế. Hố sổ khám ai dân đời xa xa ơi. Rồi nơi sẵn công đại miền sẵn biết. Đại kê bánh chạy bạc búp thân nạn này dông. Miền cứ khăn, trò cứ khăn. Miền cứ búp, trò cứ tiếp. Miền cứ thông, cỏ cứ tội. Miền cứ ở cha, cỏ cứ xào. Cùng kịch chăng khám môi. À vậy là khu nhé, mình lúc chào chẳng. Ồ phụ nạ miền nó ở miền bán đấy bà ọt dương. Nạ miền nó ở thông bán bà dương ọt tội. Nạ nạ miền nó có mình ở cha đây. Bà dương mình ao tầm lại. Dương cổ rốt tay nạ nâng cua ta cổ rốt. Dương mình cổ rốt đời xa lối. Dương mình cổ rốt đời xa tu này tí. Dương mình cổ rốt đời xa tầm nái. Dương mình cổ rốt đời xa âm nái. Dương cổ rốt đời xa chạc tung. Thì mùi ở dụ chân tốt chứ ơ chứ. Thì bi mà diệt màn. Cầm nứt là ồ. Sần đây thay thân nô. Chạc đừng khó trây. Ao tùm lại mà nút. Sần lành khá minh. Sần lành thông lành chạc. Tam chạc đầy. Mà nút cái đề thay. Cùng tờ chật. Mà nút chứng yên chứng ơ là. Cũng từ cái hai ta biết mình nuôi miên chế ca dục dục mê ta thô sắp bà rào thô nó ở chân ai bắt bàn thò lì đồ chân nét mùi bà mùi phây ở lực hữu đăng kì miền thân nam của nó khá chừng ngư phây mùi trời tay thơ giang mấy cả đói cũng ôi phây hơi tờ chút là hàn. Nam tí bí thử hát ca trong trầm niên. Bê nâng liên phơ ná. Phục mùi khom riêng à cho nóng cho nô chất. Và lưng đuông bệnh dân ní. Đại dân bố lưu ý khách chanh màu nâng á. Ôi việc lưu chăng chanh hay nóng về tàu riêng á. À lâu việc liên chê hay. Việc chê hay. Lâu khom mùi nóng về tàu riêng phơ. Vô bọt về sao. Thơ ôi việc to tàu việc phơ chê ân. Đại nà nà có liên si đây. Trọng bàn này. Tao yêu bỏ bây sao ở vì kliên chí ân. Ai nà nà có kliên xí đai bởi bố lọ. Mùi thơ đã hốt cái trọng bàn khá mùi. À lâu nâng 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 chờ nà nâng lấy là cù. Thơ in thơ chân nam tì bì. Là thăm tì mùi cái thơ đây. Thơ nâng nâng bàn nâng lấy nâng. Bàn tăng bài nhằm. Bàn tăng à sở rong chìu. Chuyên ba. Bàn tăng lôi à lào vân tiệt. In thơ bàn lôi à lào vân tiệt. Hai bàn tăng bì. Mơ khó thở tăng emergency thiệt. Mơ mà chọc. Rồi chứ nè có mùi.
Ba tư cái lãnh khu, cái ọt vô hạt ca tế, chăm một phép được khu. Cái lãnh khu, nà cái đói, nà cái đói, trời tài vô hạt ca. Và cái tha, ọt miên ấy thật, không ọt chăm ăn lôi gì, không chăm hạt ca. Của cái lãnh dân hạt ca ở lôi, vì chờ anh bê, nhưng ọt toàn miên lôi cốp chung ca. Sốc chất hạt ca vô lôi các bạn này không mùi. Của hạt ca, làm tìm muối, bênh máu đôi mà rồi, chất đấy. Mà mới chết mới bay mới cài lên từ cái kia mà riêng mình ao còn cái dân ao thấy mình hào coi riêng tiền cho ra anh mùi hồ không hôn na đại miệng nói Paul phải cho ra nè mà mình ọt đi rồi sao không mùi ọt toàn ta rô là ồ rồi cho nên hai trong ai không mùi đang thả cho năm tí bí không mùi cứ rô hát ca trong trầm niên về chọp mùi tới cá kết hai nạc cá thì bay hai nạc cá cửa xa